Чеджемпичи. Забавно? It's okay? Ирон кафты дал сильно, да? Осетины бардачат в Турции. Стамбул, Турция. Бешикташ, Алания. 18 августа.